Cześć, witajcie. Witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Mamy poniedziałek, jest godzina 8:44, czyli porządni ludzie o tej porze jadą do pracy, idą do szkoły, jadą na uczelnię. Ja w tym momencie dopiero wszedłem do domu, wróciłem z Gdańska. Jak kto wie, ten wie, że ja co drugi weekend podróżuję do swojej wybranki serca. Robię trasę Katowice-Gdańsk, to jest solidna trasa, 600 km przeszło, także, ale ostatnio już chciałem powiedzieć, że jest lepiej, bo się skróciły czasy podróży z 9 godzin do 8 i w ogóle, no ale nie tym razem, moi drodzy, i chciałem wam opowiedzieć właśnie o tym przypadku. Słuchajcie, jak jechałem z Katowic bo nie mogę z Bytomia dojechać, bo no nie ma takiej opcji niestety, z Bytomia nie mogę pociągiem prawie nigdzie dojechać, także muszę się cofać. Jak tu jest Bytom, a tu jest Gdańsk, to ja muszę się wycofać do Katowic i dopiero potem jechać, bo z Bytomia nie dojadę jeszcze. 15 lat temu bym jeszcze dojechał prawdopodobnie, no ale teraz już taka opcja jest nikomu niepotrzebna, prawda? Mm. Także słuchajcie, najpierw pociąg był spóźniony tylko pół godziny, także zamiast skróconego 8:45 jechałem przedłużone 9:15, a teraz słuchajcie, wracam sobie właśnie, miałem pociąg o 21:00 z Gdańska, po 20, w pół do 10:00, miałem być o 6:50 w Katowicach, i wiecie, siedzę sobie coś tam na telefonie, pyk pyk, no i tak mówię, już coś tam podrzemałem, budzę się, 4:00 nad ranem. Mówię, no spoko, 4:00 to do 6:00 to już 2 godzinki, a potem to już za 50 minut jestem w domu praktycznie, nie? W sensie, no na Śląsku. No i nagle słyszę pę, pę. I pani mówi, informacja do pasażerów, bardzo przepraszamy, ale z powodu awarii elektryczności lokomotywa się spierdoliła i mamy godzinę opóźnienia. No, mówię, musiało tak być, no. Także pociąg dokulał się, zamiast w te 9 tam godzin, dokulał się w 10. O, ja właśnie teraz wszedłem do domu, jest za 14:09 i zawsze jak wracam do domu, to tak nie wiem co mam zrobić. Nie mam filmów na dzisiaj, nie mam pomysłów co nagrać, nie mam pomysłów na tydzień w ogóle. Jestem zmęczony, ale nie chce mi się spać, wiecie, to jest ten rodzaj zmęczenia, że nie wiecie co zrobić ze sobą. No ale wiecie o czym chciałem powiedzieć, no te koleje niby to się coś zmienia na lepsze, ale jedzie ze mną Hiszpan, albo Włoch, albo Portugalczyk, no nie Polak, nie Ślązak, nie Niemiec na pewno. Raczej też nie Francuz, nie Anglik. I pyta mnie, jesteśmy w Częstochowie, a on mówi, is this Katowice? A ja mówię, hopie, hopie, hop na hopie, train is delayed 50 minutes. A on, o, perfect. Ale widziałem, że, ale widziałem, że smutek wstąpił na jego śniade lico. Także moi drodzy, no nie funkcjonuje to dobrze. PKP, nie robicie tego dobrze, nie robicie tego dobrze. Jadę pociągami od 2,5 roku prawie 600 kilometrów, łącznie 1200 co 2 tygodnie. Także wiem jak to wygląda, obserwuję to, no i jak jeździłem pociągami 15 lat temu, to nie zmieniło się za wiele, a już na pewno nie toalety. Tak, tak. Trzymiecie się rurki i tak. W jednej ręce pulok, w drugiej rurka i tak, tak. Żeby całej kabiny nie obejszczać. Nie wiem jak panie, no. Ja bym nie siadł na tej desce w życiu. No chyba, że na Małysza, ale nieważne. No i moi drodzy, no oczywiście, żeby mało tego było, że pociąg godzina spóźniony, to jeszcze akurat naprzeciwko mojego przedziału okno się samo otwierało, nie? No i teraz wiecie, no w nocy było 5 stopni, nie? Ale o tej porze roku mogłoby być w nocy minus 5 stopni albo minus 10. I wyobraźcie sobie, że wy siedzicie w przedziale, a za drzwiami macie otwarte okno i przez to okno wam leci śnieg i mróz. W XXI wieku, w państwie w środku Europy, w tej cywilizowanej Europie jeszcze, nie w tej wschodniej barbarii. No, PKP jednak, wybaczcie, ale zatrzymaliście się. Ja wiem, że Pendolino i w ogóle, i że PESA nowe pociągi robi, i to wszystko super, i że się czasy skróciły, i że to tylko awarie, ja wiem, ale ja jednak mam wrażenie, że PKP zatrzymało się w rozwoju jakieś tak 25 lat temu,
Tak mi się wydaje. No z tą różnicą, że 25 lat temu na przykład z Bytomia by się dojechało gdzie się chce, no a teraz muszę dojechać do Katowic, żeby gdzieś dojechać, także tracę czas, tracę dodatkowo pieniądze i nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze, moi drodzy. Moje doświadczenia z tymi pociągami nie są raczej za bardzo jakieś a tu spóźniony, a tu bardzo spóźniony, a tu padła elektryczność i nie działa ogrzewanie, a tu okno się nie zamyka, a tu okno w przedziale otwarte, drzwi się same otwierają, a tu to, a tu sro, a tu zdupcony fotel, a tu coś tak, a tu za gorąco, bo lato 30 stopni, a oni grzanie włączyli, no bo PKP nie włącza ogrzewania w zimie, często tylko włączą w lecie na przykład. Także człowiek siedzi do naga rozebrany i nie umie wytrzymać. No i rada od pani konduktorki jest proszę sobie zmienić wagon, no a w innym nie ma miejsca. No ale no trudno, my nie poradzimy nic na to. Także moi drodzy, ciężkie jest życie człowieka, który ma mus podróżować pociągami często, tak jak ja, jeszcze takie długie trasy szczególnie. Znaczy, ja już przywykłem, bo wiecie, człowiek jak świnia do wszystkiego przywyknie, nie? No. Ale ciekaw jestem, jakie są wasze przeżycia z pociągami, na pewno barwne, na pewno barwne. Także podzielcie się z nimi, proszę. Napiszcie, jakie wy macie przeżycia z pociągami. Może wy macie bardzo dobre, może wy jesteście ze wszystkiego, bo ja nie jest tak, że ja narzekam jakoś tak bardzo. Nie, tylko po prostu, no, to nie jest narzekanie, to jest obserwacja, praktyka, no i to nie wychodzi w świetle tej praktyki to PKP pozytywnie, nie? Jakie są wasze doświadczenia, moi drodzy? A ja idę, no nie wiem co jest, za 9:09. Nie odpalę przecież live'a, bo za wcześnie. Ale blady jestem w ogóle. Oje, wiem, mogę olić. Nie wiem co to dzisiaj ponagrywać, co to będzie. Zobaczymy, będę was informował, nie? No. A wy mi napiszcie jak tam wasze przeżycia z pociągami. Dajcie łapkę w górę oczywiście. Gdzie te napisy są zaś? Tutaj, o. Dajcie łapkę w górę moi drodzy, bo lubię jak jest dużo łapek. Ej, a w ogóle zrobimy tak. Jak dobijecie 500 łapek, to robimy następny film. Znaczy, i tak zrobię następny, ale im więcej łapek, tym ja bardziej zadowolony jestem. Także dawajcie te łapki, bo to dobrze wygląda, wiecie, ktoś wchodzi na film i patrzy, wow, ile łapek, obejrzę i też dam. To dobrze robi do głowy człowiekowi i mi na epenisa, nie, no. Także, moi drodzy, to tyle, to tyle. Trzymajcie się. Dobrego poniedziałku wam życzę. Wiem, że poniedziałki są ciężkie i dobrego, owocnego tygodnia, moi drodzy. Trzymajcie się z Panem Bogiem.